Mae'r ffin nesa'n yn Barcelona. Dwi'n erbyn rhyw fwy o'r nhw Ibrahim Sarr neu rwy'n. Mae'r opponents di newid rhyw 3 gwaith yn barod, so yeah, just take it as it comes, o'n nhw'n dweud. Gown ni'n llawer o wybodaeth nhw'n fwy yma. Ond mae'r un peth yn yr amateurs oedd o'r un peth yn ti'n mwyn cael gwybod pwy ti'n bocsio rili tan y noson. Dwi'n gwybod os dwi'n neud beth dwi'n gallu neud, dwi'n bwys pwy fydd o flaen fi. So dwi'n just mynd yna, neud beth dwi'n gallu neud a just go for the win. Ar y noson fydd o'n 6 rounds, bob un round yn 3 munud. Tro gyntaf fi bocsio 6 rounds. Dwi wedi bod yn sbari o 8. A felly fel nes o, di wneud 6 ddim rhy bad o gwbl, really. A bydd o'n neis cael wneud 6 am y tro gyntaf fi. Edrych mlaen. Ges i ffeit penwythnos cyn i ni fewn i lockdown. Nes i ennill honna. Ers mynd fewn i lockdown, mae'n bod rili anodd. Dwi heb bocsio ers rhyw blwyddyn a hanner rwan. Wel, oedd o'n anodd mewn ffordd bod... O'n i'n pwsio'n hun mor galed a be fysa fe, os fe efo ffeit, ond o'n i dal yn treinio. Hyd yn oed trwy lockdown, o'n i'n rhedeg, o'n i'n mynd ar y bags, a dyn, obviously, achos dwi'n proffesiynol, dwi'n cael mynd ffwr i sbario felly, achos mae'n rhan o'n waith i. So, diolch wedi bod yn rhy bad, just y paffio dwi'n methu allan ar, really. Dwi wedi colli blwyddyn a hanner, ond dwi dal eitha ifanc. Diolch fatha bod dwi ar diwedd career fi, lle it's now or never fath o beth. Dwi dal efo digon amser anyway, so fel ti'n dweud, just gor'o delio efo fo, just dal i fynd a just gweithio'n galed. Mae training wedi bod yn ffantastig. Ia, dwi wedi bod yn gwneud runs anodd. Dwi wedi bod yn sbario bobl gorau, Anthony Fowler, bobl fel yna. Gobeithio ar y 26th, back to winning ways. Be fydd bobl fi sgwyl? Entertainment, excitement. Fireworks.